Azul, bonjour, ay ad teḍsem ciṭuḥ, ad teḍsem ciṭuḥ ɣef yiwen inesriyi, inesriyi ṣṣbeḥ-akini. Ddiɣ-d yiwen le bus. Umbeɛd le bus-nni, newweḍ-d ar yiwen umkan, nekkini qqimeɣ ɣer rrif n tewwurt, ɛla kulli ḥal beddeɣ. Netta yedda-d deg umkan, yeṭṭef une place. Umbeɛd akken yeḥbes le bus-nni ad ires, akken ara rseɣ ula d nekk i lḥaqiqa. Dɣa yekker-d deg umkan-is, le bus-nni yexdem frein sec, yuẓ-d ar zdat, yufa-d aqejjir-iw, irkeḍ-iyi. Irkeḍ-iyi kullec. Mazal kan ur ɛeggḍeɣ ara. Umbeɛd nniɣ-as, s leɛqel-ik a winnat, rju-d ad teḥbes tmacint, ad tṣubbeḍ. Ayen ad tsemmeḥ-iyi, yettaḍsa yiwen uzger akkenni. Ini-as tura semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Neɣ d acu, mačči akken i xeddmen yimdanen, ad terjuḍ tamacint ad teḥbes, ad tṣubbeḍ, ad tuqmeḍ. Ama d ḥedd, les dames i yuqem, i yerkeḍ akken i teẓram, les dames ttrusent, amek i s-qqaren, ssebbaḍ, rqiqit. S yiwen ar d as-yexdem ddiga. Ayen ad nniɣ-ak semmeḥ-iyi, dayen. Netta pour lui ssemmeḥ akini, dayen, ayen ay d-semmeḥ-iyi, dayen, ilaq ad semmeḥ. Nniɣ-as ur k-ttsemmiḥeɣ ara. Qqleɣ akken i d-tewweḍ kan l'idée bac ad as-mmleɣ amek ara s-semḥeɣ. Yerwel, inser-iyi, inser-iyi, axaṭer nwiɣ ad as-iniɣ, awi-d tura aqejjir-ik ar daki, ad k-mmleɣ amek ara k-semḥeɣ. Nwiɣ ad t-rekḍeɣ akken, ma iɛeggeḍ, mbeɛd ad iwali d acu i d ssmaḥ. Imdanen ttḥiren, jgelleb kan, idegger kan, wala leɛǧayeb, wala ur ẓriɣ ara, ilaq ur netteffeɣ ara, neɣ amek. Waki d lɛebd bnadem, akka annect-iw, d azuran, problème, zzher-iw, d azuran mliḥ, yesɛa ssebbaḍ-nni izuranen, irkeḍ-iyi deg uqejjir. Yenna-d dayen, semmeḥ-iyi dayen. Nniɣ-ak-n semmeḥ-iyi dayen, dayen, terminé. Nwiɣ ad as-iniɣ awi-d aqejjir-ik tura ad ak-mmleɣ. Yerwel, inser-iyi, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.